Uno no sabe de lo que escribe, diría Gonzalo Rojas. Soy Jorge de Negre y esto es Mundos Literarios. Gonzalo Rojas era un poeta chileno. Nació un 20 de diciembre de 1916 en Lebu, en la región del Biobío. Su padre fue minero, murió a los 40 años. En 1926, por medio de una beca, estudia en el Seminario Conciliar de Concepción. En 1937 estudia Derecho, o un año de Derecho, en la Universidad de Chile. Y al año siguiente se une al grupo de La Mandrágora, era un grupo surrealista, el cual abandonaría después. En ese año, 1938, se inscribe en el Instituto Pedagógico, en donde estudia literatura. Profesor diplomático, escritor y poeta. Lector compulsivo de Rubén Darío, de Santa Teresa y de San Juan de la Cruz. Gonzalo Rojas era un poeta que mezcla lo místico con lo erótico. En varias entrevistas decía que cuando ya no vivía en casa de su madre, iba al cuarto que su mamá le tenía dispuesto para que escribiera, armado con un cuchillo. Él lo lanzaba, si el cuchillo se clavaba, entonces sabía que estaba listo para escribir. Si el cuchillo no se clavaba y simplemente se posaba sobre la mesa, entonces daba la vuelta y se iba. Y esto tiene que ver con lo sonoro, porque decía Gonzalo Rojas que cuando lanzaba el cuchillo y este oscilaba y bailaba y finalmente se clavaba, ese movimiento con ese sonido le indicaba que era el momento de escribir, que estaba listo, dispuesto a hacerlo. Pero cuando no escuchaba ese sonido y no veía ese baile, entonces sabía que aún necesitaba madurar más lo que tenía en su mente. Desocupado lector, cumplo con informar a usted que últimamente todo es herida. La muchacha es herida. El olor a su hermosura es herida. Las grandes aves negras. La inmediatez de lo real y lo irreal, tramados en el fulgor de un mismo espejo gemidor, es herida. El 7, el 3, todo. Cualquiera de esos números de la danza es herida. La barca del encantamiento con Maimónides al timón es herida. Aquel diciembre 20 que me cortaron de mi madre es herida. El sol es herida. Nuestro Señor sentado ahí, entre los mendigos con esa túnica irreconocible por el cauterio del psicoanálisis, es herida. El Quijote a secas es herida. El ventarrón abierto del golfo contra la roca alta es herida. Serpiente horadante del principio. Mar y más mar, de un lado a otro, Kierkegaard y más Kierkegaard. Taladro, y por añadidura, herida. La preñez, en cuanto preñez, en la preciosidad de su copa, es herida. El ocio del viejo río, intacto donde duermen, inmóviles los mismos peces, velocísimos, es herida. La poesía grabada a fuego, en los microsurcos de mi cerebro de niño, es herida. El hueco de 1.67, justo en metros de rey, es herida. El éxtasis de estar aquí hablando, solo, en lo bellísimo de este pensamiento de nieve, es herida. La evaporación de la fecha de mármol con el padre adentro, bajo los claveles, es herida. El carrusel pintarrajeado que fluye, y fluye como otro río de polvo, y otras máscaras que vi en Pekín, colgado en la vieja calle de Chatalá, cuya identidad comercial de 2500 años, de droga y ataúdes rientes, no se discute, es herida. La cama, en fin, que ahí compré, con 2 espejos para navegar, es herida. Perversión de la palabra. Nadie que sopla desde las galaxias es herida. El mundo antes y después de los Urales es herida. La hilera de líneas sin ocurrencia de esta visión, sin resurrección, es herida. Cumplo entonces con informar a usted que últimamente todo es herida. Gonzalo Rojas siempre dijo que él no era un poeta místico, que él no era un poeta que se expresara en dirección a ese sentido o al existencialismo. Nos invita a leer a Santa Teresa y a San Juan de la Cruz, pues decía que para hablar del amor había que leer a los místicos, que algo sabían del amor.
Valparaíso. De pronto sales tú, con tu llama y tu voz, y eres blanca y flexible, y estás ahí, mirándome, y te quiero apartar, y estás ahí, mirándome. Y somos inocentes, y la marea roja. Me besa con tus labios, y es invierno, y estoy en un puerto contigo, y es de noche.